gaset ringnai chamathi baino jotono khulumbai khang Bimal Debbarma Loba hangkan nok sinuano mo sodor West Tripurani Satia kamini murti semana bo angoro senamo taklai bo oro senamo ringnai chamathi kami senamo ikonai nai dinoro 10 tarik Oktober nisimi Mwtai nai osa Mwtai ngai osa gawo ani direction te ang seimani doyano mosa samani toke eba film hino te o film no producer angkha Debbarma bini kami bo satia kami no o jaga bo 11 tarik a film no release khulai phonok jaknai ngai ang taklai jotoi Kaitham osa Mwtai senamo oro kaisa tei lewang bazar subol singana mo hangkai sasia kami hejamara gana abo hangkai subol singana a jaga bo senamoi complete dikha o sakang salnai sakang no complete di paikha o jaga bo dikha hangkai tei norok nasingri tongni chini film monoknai ang Mwtai senamani dukha 1991 ni simi Pagla bazar senamoi thaimani hingkai kasaro kisa gap rikha tabuk ano Debbarma অনুরোধ খাই ang taisa senamna jengkha o jaga hingkai asang nokok jotono taisa khulumung yapharo ani kokborok paikha